Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕм национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Дӕ фыдгул ахӕм уавӕры бахауӕд. Республикӕйы онкологон диспансеры абон операциты рӕстӕг рухс ахуыссын кодтой. Цавӕр фӕстиуджытӕм уыд йӕ бон расайын, уый радзурдзыстӕм. Цыппар азы размӕ Ирыстонӕй йӕ къӕхтӕ ахастой ӕмӕ аирвӕзт. Цыппар азы фӕстӕ йӕ Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ ӕрхастой ӕмӕ дзы бахауд. Полицӕйӕгтӕ баурӕдтой лӕгмары. Ахӕстонӕй нал аирвӕздзӕн. Джызӕлы цӕрджытӕ газуадзӕн куыстыты фӕстӕ баззадысты ӕнӕ фӕндӕгтӕй. Адӕм бафӕлладысты цъыф змӕнтынӕй, райдыдтой фӕйнӕрдӕм хъаст кӕнын. Хъарм рӕстӕг куы уыдаид, уӕд цӕрджытӕ хӕфсыты зарджытӕм хъуыстаиккой. Фӕлӕ уал нӕ равдыст райдайдзыстӕм. Абон Дзӕуджыхъӕуы цы ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд, уымӕй. Райсомы фараст сахат ӕмӕ 40 минутыл горӕты Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иуы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Артимӕ тохгӕнджытӕ бынаты балӕудысты фондз минутмӕ. Дыккаг уӕладзыджы сыгъд цӕлгӕнӕн. Зынгсирвӕзты фӕзуат уыд дыууын квадратон метры. Зынгхуыссынгӕнджыты арты цӕхӕрӕй фервӕзын кодтой цыппар адӕймаджы, се хсӕн сывӕллон дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕдас ранмӕ ракодтой нудӕс адӕймаджы. Хъыгдард ничи баййӕфта. Зынгсирвӕзты аххосӕгтӕ бӕрӕг кӕны фӕлварӕн лаборатори. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй. Лӕг, дам, бонӕн диссаг куы нӕ хъуса, уӕд ын йӕ цард ад нӕ кӕны. Цӕвиттон, республикӕйы онкологон диспансеры абон операциты рӕстӕг рухсы васт ахуыссын кодтой. Дохтыртӕ фыррадӕргӕй цы акодтаиккой, уый сӕ сӕр нал ахста. Хорз ӕмӕ сӕм ӕвӕстиатӕй ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ. Уӕдмӕ уал дохтыртӕ куыстой, раст цыма нудӕсӕм ӕнусы уыдысты, афтӕ. Кӕмӕн куыд йӕ фадат амыдта, афтӕ рухс кодта операцион фӕз. Улӕфӕн аппараттӕ та сӕ къухты даргӕйӕ кусын кодтой. Хи генератор диспансеры нӕй. Нӕ дзы куыста электрон тыхдӕттӕг дыккаг тел дӕр. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, иу ахӕм цауты размӕ электрон тыхуарӕг куыстуат диспансерӕн фехъусын кодта. Ацы хатт дзы ахӕмӕй ницы уыд ӕмӕ адӕм Хуыцауы фӕрцы аирвӕзтысты. Бамбарут ма йӕ, цы уавӕр аззадыстӕм, уый. Рынчынтӕ стъолыл, операци виппайды баурӕдтам, къухӕй кусын кодтам улӕфӕн аппараттӕ, телефонтӕй рухс сарӕзтам, цӕмӕй цы кусӕм, уый ӕмбаргӕ уӕддӕр кӕнӕм. Хуыцау хорз ӕмӕ ма операцийы кӕронмӕ 15-20 минуты баззад, ӕмӕ ма нын ӕй раздӕр куы фехъусын кодтаиккой, уӕд ма истытӕ кодтаиккам. Ныронг-иу куыд уыдис, афтӕ. Рагацау нӕ-иу бафӕдзӕхстой, ӕмӕ-иу уыцы рӕстӕг нӕ куыстам. Абон та нын ахӕм митӕ акодтой. Макуал хъуамӕ бавзарӕм ахӕм цау. Хи генератор нӕм куы уыдаид, уӕд нӕ фӕтыхстаиккам. Зӕрдӕ нын ӕвӕрынц, фӕлӕ кӕд уыдзӕн, уый нӕ зонын. Ӕвӕстиат службӕтӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты нӕ фарсмӕ, уый нӕ стыр бӕллӕхӕй бахызта. Цӕмӕн афтӕ бакодтат, зӕгъгӕ, фарстимӕ атындзыдтам электрон тыхдӕттӕг куыстуатмӕ. Куыд нын загътой, афтӕмӕй сӕхицӕн дӕр ахӕм уавӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цау уыдис. Диспансеры разамындӕн нӕ фехъусын кодтой ӕрмӕстдӕр иу аххосаджы тыххӕй, нӕ йӕ зыдтой. Рухс ӕнӕнхъӕлӕджы ахицӕн уыдзӕн уый. Рабӕрӕг ма ис иу ӕвӕджиауы хъуыддаг, медицинон кусӕндон нӕ хауы, рухсӕй хицӕн кӕй нӕй, уыцы организациты номхыгъды фыццаг категоримӕ. Афтӕ куы нӕ уаид, уӕд дзы рухс дӕр нӕ ахуыссыдаид ӕмӕ фыдбылызы къахыл дохтыртӕ не рлӕууыдаиккой. Фыццаг къӕпхӕны объектмӕ куы хаудаид диспансер, уӕд ма йӕм уӕлӕмхасӕн электрон тыхы тел цыдаид. Ныр та уал хауы дыккаг къӕпхӕнмӕ. По второй категории Дыккаг къӕпхӕны категоримӕ чи хауы, уыцы куыстуӕттӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг электрон тых хъуамӕ раттӕм 40 минутӕй иу сахаты онг ӕмгъуыдмӕ. Махӕн диспансермӕ ногӕй электрон тых раттын бантыст сахат ӕмӕ 18 минутмӕ. Людмила Башаринайы сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрӕй. Сӕрмагонд указ уый фӕдыл бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Людмила Башарина райгуырд Алагиры. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Йӕ дӕсныйад историк. Йӕ куысты фӕндаг райдыдта ахуырады къабазы. Уӕдӕй абонмӕ дзы ӕнтыстджынӕй кусы. Дыууӕ минӕм азы йӕ схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны Учитель года-йы кадджын номӕй. Уымӕй уӕлдай ма хӕссы Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады кадджын кусӕджы ном дӕр. Ӕмӕ ма иу ногдзинады тыххӕй. Хозиты Барисы Рӕстдзинад-ы ног сӕйраг редакторы абон базонгӕ кодтой газеты сфӕлдыстадон къордимӕ. Уыцы хӕс йӕхимӕ райста мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты республикон комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Ирон дзырды фарн цы газеты хъахъхъӕнынц, уый ног разамонӕгӕн алчидӕр загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Рӕстдзинады хъӕздыг мидварны хӕзнатӕ дарддӕр дӕр фылдӕр куыд кӕной, ууыл куыд кусой. Хозиты Барис уыцы иу рӕстӕг йӕхиуыл кӕй нӕ бацауӕрддзӕн, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уыимӕ Хозийы фырт нырон куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты деканӕй. У филологон наукӕты кандидат, Уӕрӕсейы культурӕйы сгуыхт архайӕг, Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг. Йӕ зонадон бынтӕ хӕссынц журналистикӕйы ахсджиаг фарстатыл дӕр. Стыр куыст ма бакодта литературӕ иртасыны ӕмӕ критикӕйы хъуыддаджы дӕр. Йӕ фӕллойы тыххӕй йын аргъ скодтой суанг фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ ма ахӕм хъусынгӕнинаг райсом 7 февралы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сӕмбӕлдзӕн Фыййаджыбыл, Нартыхъӕу ӕмӕ Рассветы цӕрджытимӕ. Хъуамӕ аныхас кӕна хъӕуты цӕрджыты ахсджиагдӕр фарстатыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлд райдайдзӕн 17 сахатыл. Адӕммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Фыййаджыбылы культурӕйы хӕдзары. Абон Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий бӕрӕг кодта йӕ гуырӕнбон. Уый фӕдыл ын йӕ арфӕтӕ арвыста Битарты Вячеслав дӕр. Арфӕйы фыстӕджы куыд загъд ис, афтӕмӕй дыууӕ разамонӕджы дӕр иу кӕны тӕккӕ ахсджиагдӕр хӕс – ирон адӕмӕн ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад кӕнын. Уырны мӕ, ахӕм тыхджын аккаг офицер, Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион адӕймаджы къухы Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр рӕзты фӕндагыл кӕй уыдзӕн ӕмӕ тӕмӕнтӕ кӕй калдзӕн, загъд ис Битарты Вячеславы арфӕйы ныхӕсты. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы зӕрдӕмӕ Бибылты Анатолийӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ фӕндты ӕххӕстдзинад. Нӕ республикӕйы бирӕвӕрсыг центртӕ цӕттӕ сты амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ахӕм рӕтты ӕдӕппӕтӕй сты 11. Амалхъом адӕмӕн дзы лӕггӕдтӕ кӕнынц хицӕн хайӕдтӕ. Уый руаджы сӕ бон уыдзӕн центрты ӕппӕт авналӕнтӕй дӕр ӕнцондӕрӕй пайда кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын хицӕн хайӕдтӕ кӕй сарӕзтой, уый руаджы сӕ рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Центры 30 кусӕджы сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой амалхъом адӕмы фонды ӕмӕ ныр гӕппӕввонгӕй лӕууынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ацы хъуыддагмӕ йе ргом аздӕхта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Уый фӕстӕ та сӕ байгом кодтам ӕппӕт хайӕдты дӕр, лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Адӕмӕн хорз ӕххуыс уыдзысты. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Цыппар азы размӕ Дигорайы цы фыдракӕнд ӕрцыд, уый бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ ныккӕрзын кодта. Бынӕттон хӕрӕндӕттӕй иуы цур дыууӕ адӕймаджы амардтой. Ӕртыккаг та уӕззау цӕфтӕ фӕцис. Аххосджынтӕй иуы бӕргӕ уайтагъд рацахстой, фӕлӕ дыккаг йӕ сӕр бафснайдта. Фӕлӕ, дам, адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг, Хуыцау аразӕг. Лидзӕг фыдгӕнӕджы иу ахӕмы йӕ хъысмӕт Дзӕуджыхъӕумӕ ӕркодта. Барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууыдысты ӕмӕ марӕджы къухтыл ӕфсӕнцӕндтӕ бафтыдтой. Гӕрзифтонг фыдгӕнӕджы пъӕлицӕйӕгтӕ рацахстой Дзӕуджыхъӕуы бӕстастӕу, хи хӕдзары. Ацы фыдракӕнд раргом кӕнынмӕ йӕ цӕст дардта суанг министр Михаил Скоков йӕхӕдӕг дӕр. Йӕ кой йын кодтой ӕгас ӕхсӕнады. Фыдбылыз ӕрцыд 2014 азы, уӕд барады кусджытӕн бантыст фыдгӕнджытӕй иу ӕрцахсын. Дыккаг йӕ сӕр бафснайдта, радтой йӕ федералон агуырдмӕ. Ныр уымӕн дӕр йӕ къухтыл цӕгтӕ балхынцъ сты. Хабӕрттӕ цыдысты афтӕ. 2014 азы январы Дигорамӕ ввахс хӕрӕндӕттӕй иуы цур ӕртӕ адӕймагыл нызгъӕлдтой автоматы нӕмгуытӕ. Дыууӕ адӕймаджы фӕмард сты бынаты, иу дзы фӕцис уӕззау цӕфтӕ. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ барадхъахъхъӕнджыты ракодтой Дигорайы дыууӕ цӕрӕджы фӕдмӕ. Сӕ иу 1984 азы, иннӕ та 1982 азы гуырд. Сӕ иуы баурӕдтой ӕмӕ йӕ ахӕстоны 18 азмӕ бамидӕг кодтой. Дыккаг йӕхи республикӕйӕ айста. Чи алыгъд, уый фӕдыл бафтыдтой мидхъуыддӕгты хуыздӕр кусджыты. Йӕ къам ын бакодтой сӕрмагонд стендты, фыдгӕнӕджы тыххӕй базыдтой Уӕрӕсейы регионты дӕр. Чысылгай йын йӕ фӕдыл бамбӕлдысты. Иуахӕмы йӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕуын бахъуыд. Кӕм ис, уый базыдтой, ӕмӕ ма афтӕмӕй йе рцахсынӕн цы хъуыдис. Баурӕдтой йӕ йӕ мады хӕдзары. Йемӕ ма разынд хӕцӕнгарз дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъоны сӕрты фыццаг хатт нӕ ахызт. Тӕрхон ма йын раздӕр дӕр кодтой. Амарыны тыххӕй уголовон хъуыддагмӕ та ма бахъуыд хӕцӕнгарзы ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй хъуыддаг бафтауын дӕр. Фыдгӕнӕг ныртӕккӕ у ахст. Хъулаты Юрий, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ӕххуысӕй Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъуыддаджы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты цӕгатирыстойнаг хайады дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыдгӕнӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны арвитдзӕн дыууын азы онг. Сӕхимӕ сын байхъусӕм. Благодаря кропотливой работе следователей Следственного комитета России и сотрудников уголовного розыска, которая не прекращалась, несмотря на продолжительное время после совершения преступления, в ночь на 5 февраля 2019 года во Владикавказе обвиняемый был задержан. В настоящее время ему предъявлено обвинение в совершении указанных преступлений. Следствием в суд направлено ходатайство об избрании в отношении него меры пресечения в виде заключения под стражу. Расследование уголовного дела продолжается. Джызӕлы цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ фӕндӕгтӕй газуадзӕн куыстыты фӕстӕ. Ивгъуыд азы кӕрон хъӕуы уынгты хӕтӕлтӕ ивтой, фӕлӕ сӕ хъуыддӕгтӕ куы фесты, уӕд сӕ фӕстӕ лӕхъирмалтӕ ныууагътой. Адӕм куы бафӕлладысты цъыф змӕнтынӕй, уӕд фӕйнӕрдӕм хъаст кӕнын райдыдтой. Сӕ видеокадртӕ ахӕлиу сты социалон хызӕгтыл. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕмбисондау рауад, сывӕллон скуыдта ӕмӕ йӕм йӕ мад, йӕ мад дӕр уӕд фездӕхт. Цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый ныртӕккӕ бамбардзыстут. Ивгъуыд къуырийы кӕрон социалон хызӕгтӕ апарахат сты Джызӕлӕй кадртӕ. Адӕм дзы хъаст кодтой сӕ фӕндӕгтыл. Хӕдтулгӕйы нӕ, фӕлӕ дам дзы фистӕгӕй ахизын дӕр стыр зындзинад свӕййы. Алы ран цъыф ӕмӕ лакъон доны малтӕ. Уыдӕттӕ фӕзындысты газуадзӕн куыстыты фӕстӕ. Уынджы ацы уадздзагыл ивтой хӕтӕлтӕ. Куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты, газы хӕдзарад дзыхъхъытӕ фӕстӕмӕ аныгӕдта. Фӕлӕ куыдтӕтӕ уый социалон хызӕгты кадртӕй бӕрӕг дардта. Йӕ ацы фӕндаг Газтуба ивд куы рцыдис, уый фӕстӕ мах скъахтам. Мӕ тӕккӕ фӕстӕмӕ раст кӕнӕм хъӕуыхицауимӕ иумӕ. Хъӕуыхицау йӕ бон цы уый кӕны, ӕмӕ мах ӕскӕнгӕ уый дӕр кӕнӕм. Стӕй ныл хӕс ис йӕ ацы фӕндаг саразынмӕ, уый конд уыдзӕнис дыууӕ боны фӕстӕ. Нырмӕ дӕр конд не рцыдис уӕлдӕф ахастмӕ гӕсгӕ ӕмӕ Кадртӕ куыддӕр фӕзындысты, афтӕ сӕм хъус ӕрдарӕг дӕр разынд. Ныртӕккӕ газуадзӕн хӕдзарад ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон куыстуат архайынц, цӕмӕй фӕндӕгтӕ раздӕры уавӕрмӕ ӕркӕной. Кӕм уал райдыдтой, уым сӕ хъӕуы зӕххы уӕлцъар сисын ӕмӕ йӕ ногӕй раивын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ уыцы хӕстӕ баххӕст кӕнын хъӕуы 400 метры дӕрддзӕгыл. Иу хатт загътам, бадзырдтам сӕрдармӕ, нӕ сӕрдармӕ. Дыккаг бон нын сразу техникӕ ӕрбарвыста. Мӕ куыд уынут, афтӕмӕй фӕндаг ӕртӕккӕ мӕнӕ тынг дзӕбӕх у. Сывӕллӕттӕ дӕр уыдӕ цӕуынц сыгъдӕгӕй. Раздӕр та-иу цъыфмӕ сӕ къӕхтӕ-иу цъыфы аныгъуылдысты, афтӕмӕй-иу цыдысты. Куыстытӕ уал ахӕццӕ сты ӕмбисмӕ. Къуырийы кӕронмӕ хъуамӕ ӕххӕстӕй дӕр фӕуой. Ацы ран сӕ кӕронмӕ куы бацархайой, уӕд бавналдзысты иннӕ уынгтӕм дӕр. Зӕгъгӕ, Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы рахизӕнтӕм. Ӕрмӕст куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уалдзӕджы ралӕудмӕ банхъӕлмӕ кӕсой. Пелиты Сабинӕ, Хъуылаты Юрий, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой регионалон экологон конференци. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залы ӕрӕмбырд сты хицауад, ӕхсӕнадон ӕмӕ экологон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнады сӕрдар Рашид Исмаилов бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Амынд цы куыд ис, афтӕмӕй сараздзысты зонадон-экспертон фӕз национ проект «Экология», зӕгъгӕ, ууыл бакусынӕн. Рашид Исмаилов ӕмбырды архайджытӕн радзырдта фидӕны плӕнтты тыххӕй ӕмӕ цы проектыл бакусынвӕнд кӕнынц, уыдоныл. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ахсджиагдӕр экологон фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнад бафыста бадзырд Кавказы бархионты ресурсон центримӕ. Уый руаджы фадат уыдзӕн ахсджиагдӕр экологон фарстатӕм фӕсивӕды ргом аздахынӕн. Ӕмбырд сарӕзтой Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Ам тынг лӕмбынӕг ныхас ӕрцыди экологион фарстатыл. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уыцы фарстатӕ Ирыстонӕй тыхджындӕр никуы сты ам нӕ федералон окруджы. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ цас фылдӕр адӕм архайой ацы хъуыддагыл, уыйас хъару фылдӕр уыдзӕнис ӕмӕ нӕ бон фылдӕр бауыдзӕн. Емӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлынмӕ дзы мӕнӕ чи радзырдта, уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн йӕ хабӕрттӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уой. Паддзахадон хатдзӕгтӕгӕнӕн фӕлварӕн архайынмӕ курдиӕттӕ бадӕттыны бар уыдис ӕрмӕстдӕр фыццӕгӕм февралмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕйы. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 4267 адӕймаджы. Ӕнӕмӕнг цы фӕлварӕнтӕ дӕттын хъӕуы, уыдон сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Арӕхдӕр цы предметтӕ ӕвзарынц, уый фаронимӕ абаргӕйӕ нӕ аивта. Се хсӕн ӕхсӕнад зонынад, профилон математикӕ, истори, биологи ӕмӕ хими. Сӕ раттыны фӕтк дӕр уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕ фӕци. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц бӕлвырд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Чи байрӕджы кӕна, уыдоны курдиӕттӕ райсыны фӕдыл уынаффӕ хӕсдзӕн паддзахадон фӕлтӕрӕнты къамис. Документтӕ бадӕттын хъӕудзӕн фӕлварӕны бонӕй дыууӕ къуырийы раздӕр. Дыккӕгӕм февралы ӕвзӕрст цӕуынц, фӕлварӕнмӕ чи кӕсдзӕн, уыцы ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ дӕр. Паддзахадон хатдзӕгтӕгӕнӕн фӕлварӕны фыццаг къӕпхӕн райдайдзӕн дыууынӕм мартъийы ӕмӕ ахӕсдзӕн дӕсӕм апрельмӕ. Сӕйраг къӕпхӕн та дыууын ӕвдӕм майӕ фыццӕгӕм июльмӕ. Дӕс азы фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы 200 000 ахуыргӕнӕджы нал фаг кӕндзӕн. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы рухстауынады министр Ольга Васильева дзырдта ахуырады хӕрзхъӕддзинады тыххӕй ӕппӕтдунеон конференцийы. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы хъуыддагмӕ уӕлдай цӕст дарынц. Дӕнцӕгӕн ныртӕккӕ республикӕйы скъолатӕ аразын райдыдтой педагогон кълӕстӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Хуымӕтӕджы предметтӕм ма бафтыдтой психологи ӕмӕ педагогикӕ. Фидӕны ахуыргӕнджыты хъомыл кӕнынц суанг скъолайы. Бӕлвырддӕр проекты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Йӕ фидӕн бӕлвырдӕй чи уыны, ахӕм хистӕркъласоны ссарын зын у ныртӕккӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Даниэла Геворкян ӕмӕ Багаты Валери сӕ дарддӕры фӕндаг раджы снысан кодтой. Фӕнды сӕ ахуыргӕнджытӕ суӕвын. Сӕ хистӕртӕ дӕр уыцы куыстыл хӕст уыдысты. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы чызг ӕмӕ лӕппу хорз зонынц, куыд зын куыст у, уый. Педагог – это очень интересная, но хоть и сложная профессия. Ахуыргӕнӕджы куыст тынг цымыдисаг, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг тынг фыдӕбойнаг куыст у. Ӕртӕ фӕлтӕры размӕ дӕр ма хистӕртӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты мӕ мад, мӕ фыд, суанг ма мӕ иннӕ хӕстӕджытӕй дӕр разынд ацы куыстыл хӕст адӕм. Сывӕллонӕй фӕстӕмӕ сын уыдтон сӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой. Тынг фидар хуыд у мӕ зӕрдӕйыл ацы дӕсныйад. Валерий раджы сныв кодта, бирӕ азты фӕстӕ йӕм цы хъысмӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Лӕппуйы фӕнды суанг скъолайы директор суӕвын дӕр. Что моя мама работает тоже в пединституте. Мӕ мад кусы педагогон институты. Мӕ цӕст ын йӕ куыстмӕ тынг дарын, бӕрнонӕй архайы, цӕмӕй студентты цурмӕ ӕдзӕттӕ макуы рахиза. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ ацы куыстмӕ уый сразӕнгард кодта. Нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд программӕ. Йӕ хӕс у Цӕгат Ирыстоны ахуырадон системӕйӕн хуызӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕнын. Программӕ арӕзт у цалдӕр хайӕ. Сӕ фыццаг уал сывӕллӕтты зонгӕ кӕны ахуыргӕнӕджы куысты бындуртимӕ. Цӕмӕй йӕ аккагӕй ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй сног кӕндзысты кълӕстӕм цӕстдарджыты дӕсныйад. Уый куыста Советон Цӕдисы. Программӕйы дыккаг хайы бындурыл та сӕ куыст рацараздзысты фондз скъолайы. Байгом дзы кодтой педагогон кълӕстӕ. В образовательную программу этих учреждений Ацы ахуырадон куыстуӕтты программӕтӕм бахастам сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты педагогон дӕсныйады рахӕцӕнтыл, афтӕ психологийыл дӕр. Хъуамӕ йӕ хистӕркъласонтӕ сӕ ахуыр фӕуыны мгъуыдмӕ бӕлвырддӕр зоной, фӕнды сӕ ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви нӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ аразӕм, цӕмӕй ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕсивӕды хсӕн тауӕм. Ай-гъай нӕ фӕнды, цӕмӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ уыцы фӕндагыл цӕуой. Кълӕстӕ кусын райдыдтой ног азы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Алы скъолайы дӕр сты ӕртӕ-цыппар. Ахуыр дзы кӕнынц сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Ну, мы работаем в два этапа. Первый этап – это восьмой-девятый класс. Кусӕм дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг кӕнӕ та цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн баст у ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕстимӕ. Кусӕм сывӕллоны миддунейы ууӕлтыл. Дыккаг та хауы дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕстӕм. Махмӕ институтмӕ цӕуынвӕнд чи скодта, уыдонимӕ. Ацы ран та нӕ тыхтӕ фылдӕр саразӕм дӕсныйадимӕ баст миниуджытӕ фидар кӕнынмӕ. Разӕнгард сӕ кӕнӕм ахуыргӕнӕджы куыстмӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй-иу сывӕллӕттӕ баззайой ацы дӕсныйады ӕмӕ сӕ-иу не мкусджытӕ рауайа. Проекты разамонджыты фидарӕй уырны, ацы куысты фӕтк сывӕллӕттӕн пайда кӕй уыдзӕн, ахуыргӕнӕджы куыстмӕ сӕ цымыдис кӕй кӕндзӕн. Фидӕны ахуыргӕнджытӕ сӕ фӕндагыл хъуамӕ сӕ зӕрдӕ макуы сивой. Биджелты Бертӕ, Хъулаты Юрий, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.